Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrá yarvtø̀ taq Gvrayí øp gøm we wa dang svng yv̀nglv́m wàí. Vnvm vchvng rìé, Gvray nø muqlàng rvgaq pv́nmv́n dá ngì gurdv̀ng mvwàò. Vcún vsòng nø roqrim we rà we pv̀n vrv̀m dvgǿa we øp gøm we v̄le. Tiq vcún vsòng nø roqrim we. Vnvm vchvng rìé, Gvray nø muqlàng rvgaq pv́nmv́n dá ngì ang jórnònggùn ní shvdø ngò nø roqòe. Shvgùn zàywà 36 tut 6 ciq taq nà døngman lòng nø shìgùng mvzø̄ rì dø vhánge. Nàí dvrá dèràò wegø nvmok dvrá dø rvnaqe. Yehowaá nàí nø vsvng nvng zǿmwàng vsha kaq nàcún nàcù ngòe. Goloshi 1 tut 17 ciq taq gø wedøni dvta nòe. Kristuò jórnònggùn ní pv́nmv́nshaq í dv́ngte svng vcún vcù ngòe wae. Wervtnø vnvm vchvng rìé, Gvrayí nø dvmv́n í dv́ngte kaq vcún vsòng nø roqrim we íe. Vní rà we dang vrv̀m dvgǿae. Vnvm vchvng rìé, Gvray nø rvgaq tø̀m dvpvt vsvng dvpvt mvdø̀ng mvdaq rà we pv̀n rì dvgǿaò nø pv́nmv́n yà ngà. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 8 tut 22 ciq taq rvtø̀ làngcha vsvng nvng nìnàrì v́mlv́m dvpvt Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 29 ciq kèní 30 ciq yadø v́mlv́m angpv̀npv̀n dvgø̀òe. Shvgùn zàywà 104 tut 145 tut taq Gvray nø rvgaq nvng vsvng kaq shvla pè í we dvta nòe. Yesuí gø zǿmwàng nìnàrì dvpvt Gvrayí dvgǿaò we tvrà dvta nòe. Màti 6 tut 26 ciq, 10 tut 29 ciq, lv̀ngdø̀m taq Gvray nø nøngmaq shagóng shvlē dvpvt wa mvtaq, pvlàcè shvlē dvpvt gø lòngzà pè Yesu dèzv́ra daqshà høsha ni shvlá tvng høq dègǿaì we íe. Yohan 3 tut 16 ciq, 17 ciq. Vshø̀m, øp gøm we. Vnvm vchvng rìé, Gvray nø pv́nmv́n we dvmv́nrì kaq vcún vsòng we rà we mvtúrì dvpvt dvgǿa we mvdv̀m øp gøm we v̄le. Mònggàn taq bø̀n bung we shvngbe nø Gvrayò vkv́ng zi we taq wa íe. Rvgaq tø̀m taq bø̀n bung we tvrà í dv́ngte nø Gvrayò mv́rdv̀ng taq wa íe. Rvgaq tø̀m taq bø̀n bung we í dv́ngte svng ang jórnònggùn ní zø mò nø rvgaq svng ø mòe. 2 Korintu 4 tut 4 ciq taq gø rvgaq yabàn ang dvmø̀í wa dvta nò dø rvgaq tø̀m taq màshvla we í dv́ngte nø Satan rvt íe. Gvray yv́ng kèní màshvla we pà tiq pv̀n gø mvbung íni pà wá Gvrayí nø Satan svng dvjaq dv̀ng wàò ma wa røtlv́m dø íe. Gvray taq nø vgv́nshaq rvtø̀ v̄le. Satan nø tiqni lacè gvláshì we wa íe. Gvrayò ang rvtø̀ vhǿm rá kvt nø Satan svng gø kàngé bǿò. 1 Yohan 5 tut 19 ciq dvtan, 19 tut, 20 tut, Yobi, Yosep maq lvpat taq dvshàlv́m vhǿ mò we nø Gvrayò gvcvt rvt íe. Dvshàlv́m vhǿmshì dvgvp tø̄nshì nø Gvray nøt cv́n dvzaqshàì kvt ìshøt ìgv̀n lúnlv́m v̄l daqe. Gvrayí nø vsvng nvng rvgaq svng gø Satan nvng cángrì svng gø øp gøm we Gvray í we shanshér kàru taq dvta nòe. Shvngbe nø Gvrayí øp gøm we vdòng taq íe wa lòng dvdvm rǿ nì sórí rvcv́ngcè lvpat svng shvlélv́m wàí pà mvrà.